Under the circumstances I think that we should be more grateful. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. O dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl dylen ni fod yn fwy diolchgar. Don't you dare. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. Paid ti meiddio. I hope that it will be fine tomorrow. Speaking about the weather. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. Gobeithio bydd hi'n braf fory. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. How many cats are buried here? Faint o gathod sydd wedi eu claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi eu claddu fan hyn? Faint o gathod sydd wedi eu claddu fan hyn? I won't get the job. Chai mo'r swydd. Chai mo'r swydd. Chai mo'r swydd. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. I am the most modest person in the universe. Fi 'di'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Fi 'di'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. I think it would be better not to move the skeleton before the police arrive. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. Dwi'n meddwl basai'n well peidio symud y sgerbwd cyn i'r heddlu gyrraedd. I hadn't realized that John was a religious person. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. Do'n i ddim wedi sylweddoli bod John yn berson crefyddol. They arrested 10 people including a policeman that wasn't on duty that night. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. Arestio nhw 10 o bobl gan gynnwys plismon oedd ddim ar ddyletswydd y noson honno. The wolf that was seen 2 weeks ago in Italy has been shot dead in France. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Mae'r blaidd gafodd ei weld yn yr Eidal bythefnos yn ôl wedi cael ei saethu'n farw yn Ffrainc. Although the mystery isn't solved, the chief inspector has announced that the investigation will not carry on. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. Er nad ydy'r dirgelwch wedi'i ddatrys, mae'r prif arolygydd wedi cyhoeddi na fydd yr ymchwiliad yn parhau. The generals have admitted that they don't know why the war started. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel. Mae'r cadfridogion wedi cyfadda nad ydyn nhw'n gwybod pam dechreuodd y rhyfel.